Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yoqo chi na'leb'ak ut chi jultikank ajwi' chirix li qatzolb'al li naxjolomi chiru li xamaan a'in li Paswa. Li qaversículo naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 12 versículo 26 ut versículo 27. Ut naq lee ralal eek'ajol te'xpatz' eere, k'aru xyaalal a'in, teeye reheb', a'an a'in li mayej re lix Paswa li Qaawa', naq kixtiq'eb' laj Ejiipt, tiik kinume'k chire rochocheb' laj Israel aran Ejiipt ut kixkol li qochoch, cha'qex. Toja' naq li tenamit ke'xhupub' rib' chi loq'onink. Jo' yooko chaq chixk'eeb'al reetal sa' li qatzolb'al chiru li xamaan a'in, li Paswa aajel ru naq taanimaaq ut taab'aanumanq rajlal chihab', xb'aan naq moko ka'aj ta wi' naxk'ut ut naxjultika chanru naq ke'kole'k eb' laj Israel chiruheb' laj Ejiipt, naxk'ut aj b'an wi' chiqu toj anaqwan li qakolb'al chiru li maak li kixb'aanu li Qaawa' Jesus. Ut li ch'ina karneer li ke'xkamsi ut ke'xtzeka chiru li q'oqyink a'an naxjalam-uuchi ajwi' li Qaawa' Jesus, li xmayejankil rib' li Qaawa' sa' xk'ab'a' laj maak. Chiruheb' li ninq'e a'an kiyehe'k reheb' naq tento te'risi chixjunil li ch'am sa' li rochocheb'. Li ch'am naxjalam-uuchi chaq li maak. Ut jo'kan naq sa' xb'aanunkil li loq'laj k'anjel a'in, tento naq te'risi sa' li rochocheb' ut ink'a' te'xtzeka li ch'am malaj li levadura nayeemank re. Xb'aan naq li mayej tento naq maak'a'aq xmuxul li kaxlan wa li ke'xtzeka chi maak'a' xch'amal naxjalam'uuchi ajwi' li xtz'ejwal li Qaawa' Jesus li maak'a' xmuxul li maak'a' junaq li xmaak. Jo' naxye qe li hu Primero de Corintios capítulo 5 versículo 7, Isihomaq sa' eeyanq li najter ch'amal q'em re naq laa'exaq ak'il q'em, xb'aan naq laa'ex li wa maak'a' xch'amal. Li Kriist, a' li qakarneer re li Paswa, kimayejaak. Ut moko tz'aqal ta ka'ajwi' naq taakamsiiq ta li ch'ina karneer. Li xkik'el li ch'ina karneer a'in li ke'xrach chiru li rokeb'aal li rochocheb' naxjalam-uuchi li kolb'a-ib' cho'q reheb' li wankeb' chisa', jo' naq li xkik'el li Qaawa' Jesus anaqwan taawulaq raj toj sa' xb'een li qaanm. Aajel ru naq taqapaab' naq li Qaawa' kikamk sa' qak'ab'a' chiqajunilo, sa' qak'ab'a' chiqajunjunqal. Ut ma nakanaw naq eb' laj Judio chalen toj sa' li kutan a'in Li neke'paab'ank re a chaq'rab' a'in toj neke'xnima ajwi' li Paswa toj anaqwan. Li nasach inch'ool xnawb'al a'an naq chanru naq chalen chaq sa' li relikeb' aran Ejiipt toj anaqwan, jarub' mil chihab' chaq chik anaqwan, toj neke'xnima ajwi' li Paswa eb' li tenamit a'in. Ab'an maawa' ka'ajwi' a'an li ninq'e li najter tz'aqal li toj neke'xb'aanu anaqwan. Li xxokb'al li kutan sábado toj neke'xb'aanu ajwi'. Ab'anan li sábado moko kitiklaak ta chaq chirix li relikeb' aran Ejiipt. Naqanaw naq li sábado kixaqab'aak chaq xwankilal ut xsaantilal chalen chaq naq toj wankeb' li qawa' Adán ut li qana' Eva aran Edén xb'aan li Qaawa' Yos. Cho'q qe anaqwan, xnawb'al naq li ch'ina karneer li ke'xmayeja chaq eb' laj Israel aran Ejiipt naxjalam'uuchi li xmayej li Nimajwal Yos, a' li Qaawa' Jesús, sa' xk'ab'a' laj maak. Xoo'aatinak chirix naq rub'elaj naq tixtaqla junaq li rahilal, li Qaawa' Yos kixye chaq resilal re laj Parahón, kixk'e chixnaw Ut sa' ruq' raj wank li xkolb'aleb' li xyu'ameb' eb' li xb'een alalb'ejil malaj li xkamikeb'. Ut sa' xq'etq'etinkil rib' chiru li Qaawa' Yos, kixkanab'eb' chi kamk eb' li ralal xk'ajol li xtenamit. Ut moko ch'a'aj ta raj, xb'aan naq li Qaawa' kixk'e li xchaq'rab' naq chixjunileb' li te'xk'e li kik' chire li rokeb'aal li rochocheb' te'kole'q, a'ut li ink'a' ke'xpaab' a'in te'xk'ul ajwi' li rahilal. Li xninq'ehinkil li Paswa, jo' yooko chaq chirilb'al, eb' li Evangelio neke'xye ajwi' resilal chirix chanru naq li Qaawa' Jesus kixninq'ehi ajwi' li Paswa rochb'eeneb' eb' lix tzolom sa' lix raqik li wa'ak ewu li ke'xb'aanu malaj Ultima Cena jo' naqanaw ru. Li Qaawa' Jesus kixtzeka ajwi' li Paswa li naxjalam'uuchi lix tz'ejwal ajwi' li Qaawa' Jesus. Ut rik'in a'in yo chi xk'utb'al jun li ak' na'leb' li kikanaak sa' xna'aj li xninq'ehinkil li Paswa najter. Sa' xnimankil a'in, a' li Santa Cena jo' nawb'il wi' ru anaqwan, re xjultikankil cho'q qe toj anaqwan jun li xnimal ru b'aanuhom li kixb'aanu li Qaawa' Yos naq kixkanab' chi kamk li Ralal chirix chixjunil li ruuchich'och'. Chalen toj anaqwan naqajultika rik'in li b'aanuhom a'in, li Santa Cena, chanru naq li Qaawa' Jesus kikamk sa' qak'ab'a' ut kixq'axtesi chixjunil chirix li ruuchich'och'. Qab'ihaq k'aru naxye qe li versículo 26 re li hu Primero de Corintios, sa' li hoonal naq li Qaawa' Jesus kitzekank rochb'eeneb' li xtzolom sa' li Última Cena jo' naqanaw ru. K'ehomaq reetal, jar wa neketzeka li wa a'in ut nekeruk' xsa' li sek' a'in, li xkamik li Qaawa' nekepuktesi resil, toj reetal taak'ulunq wi' chik. Li xjultikankil li k'aru kixb'aanu li Qaawa' Jesus cho'q qe li nokopaab'ank re, yooko ajwi' chixpuktesinkil resilal reheb' li jun tasal li toj maji' neke'xnaw chirix a'in. Jo'kan naq at was wiitz'in, li Qaawa' Dios li rajlal kutan nokooxb'oq re xsik'b'al ut re xtawb'al li qakolb'al xb'aan naq naraj xk'eeb'al qe li junelik yu'am. A'an taxaq li taqasik' rik'in taxaq toojiloq rajlal naq wanqo sa' rajb'al ru, rajlal naq wanqo sa' junaq li rahilal. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun xamaan a'in re li qak'anjel a'in. Wi li Dios jo'kan naraj, taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.